Aláròyé máa wí o. wọ́n ní ọmọ ọ̀dọ̀ ló ṣokùnfà ìjàmbá iná tó wáyé nílọrin. títí di àsìkò tí à ń kó ìròyìn yìí jọ inú àdánù ńlá ní mọ̀lẹ́bí kan tó ń gbé ní òpópónà bàbá sójà akérèbíàta nílùú ìlọrin ìpínlẹ̀ kwara wà báyìí. iná lójó odidi ilé wọn gbúrúgbúrú lọ́jọ́bọ̀ tọ́sídẹ̀ẹ́ ọjọ́ 15 oṣù kẹjọ ọdún yìí. aláròyé gbọ́ pé kẹ̀wùkẹ̀wù ni iná ń jò tó sì ń jó àwọn dúkìá tó wà nínú ilé ọ̀hún tó jẹ́ bọ́ngálò oníyàrá 4 ní nǹkan bíi aago 11 kù ìṣẹ́jú 15 alẹ́ ọjọ́ náà. gbogbo ìgbìyànjú àwọn ará àdúgbò láti paná ọ̀hún ló já sí pàbó nítorí wọn kò tètè rí àwọn panápaná ké sí. èyí ló mú kí iná ọ̀hún máa bú gbàmùgbàmù sí i títí tó fi jó ilé náà kanlẹ̀. arákùnrin kan tó ń gbé lágbègbè náà ṣàlàyé fún akọ̀ròyìn wa pé ní nǹkan bíi aago 10 alẹ́ kọjá díẹ̀ ní ìjàmbá iná ọ̀hún bẹ̀rẹ̀ tí gbogbo olùgbé agbègbè ọ̀hún sì gbìyànjú tí wọ́n sa gbogbo agbára wọn láti pa á káwọn panápaná tó dé. nígbà tó ń sọ̀rọ̀ lórí ìṣẹ̀lẹ̀ náà alukoro iléeṣẹ́ panápaná ní kwara hasan hakeem adékúnlé ní ọmọ ọ̀dọ̀ àwọn tó ní ilé náà ló ṣàlàyé pé òun ṣáná sí gáàsì ṣùgbọ́n tí ìṣáná náà kò tètè jò pẹ̀lú bó ti ṣe tan gáàsì kalẹ̀ lásìkò tó fẹ́ ṣàìṣáná òórùn gáàsì ti gba gbogbo inú ilé. nígbà tó sì padà rí ìṣáná ṣá níṣe ni iná bú gbàmù nínú ilé èyí tó sì kọjá agbára rẹ̀. ó tẹ̀síwájú pé bọ́ngálò oníyàrá 4 ọ̀hún ti jóná dèrú káwọn tó débẹ̀ nítorí wọn kò tètè kàn sí iléeṣẹ́ panápaná ṣùgbọ́n wọ́n padà paná ọ̀hún kó má bàa ràn mọ́ ṣùgbọ́n àwọn padà pa iná ọ̀hún kó má bàa ràn mọ́ ilé tó wà láyìíká rẹ̀. ọ̀gá àjọ panápaná ní kwara ọmọọba falade john olúmíìwá rọ gbogbo olùgbé ìpínlẹ̀ náà pé kí wọ́n máa wà ní ojúlalá kan fi ń ṣọ́rí lọ́fíìsì àti nínú ilé wọn kí wọ́n sì máa yàgò fún gbogbo ohun tó lè ṣokùnfà ìjàmbá iná láyìíká wọn. ibrahim alágúnmu ló ṣàkójọpọ̀ ìròyìn ọ̀hún fún aláròyé online television.